ʻO mai tātou i te taime, tō tātou peretiteni, tāʻu e ani ra ia tātou e pōpō maitaʻi tātou i tō tātou peretiteni. E tupu mai te parau mau, mai raro mai te fenua. E pau mai te parau tiʻa mai te raʻi mai. Te pure ia tō tātou ʻorometua Tāpati i teie poʻipoʻi, i mua i te ʻōfaʻi tī. ʻIa i faʻaroʻo i te mau manaʻo atoʻa mai te manaʻo mātāmua. Teie metua vahine. Mau metua vahine i paraparau. Te fenua terā e paraparau ra. Tae noa atu i te mau manaʻo atoʻa e tae mai i te manaʻo hopeʻa nei. Mau tiʻa tāʻatiraʻa, mau tiʻa o te ʻĒtārētia. ʻUa tano te pure, e te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. E tupu mai te parau mau mai raro mai te fenua. Tē nā ʻō ra te tahi manaʻo inanahi ra, e tē tupu mai nei niʻa mai te ʻairaʻa māʻa. Mai raro mai te fenua. Parau mau teie tā tātou i hīmene iho nei. ʻUa mau ia ʻoutou te paraparau o teie hīmene? ʻIa feruri māʻohi na tātou i te parau o tō tātou fenua, mea ʻōhie roa. ʻIa himaʻa tāua i teie nei, ʻia himaʻa i te aha, te hotu o te fenua. ʻEre? E aha ia tōna auraʻa? Pātia ia te rima i raro i te fenua. Nō raro mai te fenua te parau mau. Tē nā ʻō ra i niʻa mai e miti pātere te tai. E miti pātere ʻīnaʻi. Hopuhopu ana, ʻua pata te maire. Fārari te tarihua i te miti, tāmāʻa iho ā. Parau terā nā te taʻata paʻari, nō te taʻata māʻohi. Tō tātou parau terā. Te auraʻa ia o terā parau, Māʻohi Lives Matter. E taʻata atoʻa tātou. Te māʻohi, ʻere tātou i te ʻanimara. Poiete te toʻohia mai tātou i te huru o te Atua. Mai te mau taʻata atoʻa. ʻAita tātou i faʻatura-noa-hia aʻe. Tō rātou raveraʻa i tā rātou faʻaotiraʻa, e rave te ʻohipa i ʻō nei iō tātou. ʻUa ʻite maitaʻi rātou, ʻua faʻaara te marite ia rātou, ʻua faʻaara te Paratāne ia rātou. Matahiti 1945, e tāmata ai te mau marite i te mau paura ʻātōmī i roto i te mau motu o tō tātou moana nui a Hiva. Tae noa atu tā te Paratāne. Pētē mau ra ia tātou, te mau matahiti i maʻiri, ʻia tiʻa tātou i niʻa, e haere atoʻa mai te mau taeaʻe tō tātou, nō Bikini mai, Kwajalein, Marshall Island, tō Tāpōnē, haere atoʻa mai i ʻō nei iō tātou. Nā rātou e haere mai e paraparau ia tātou. Terā te mau fifi tā ʻoutou e fārerei ananahi. Tē nā ʻō ra te parau a te tuahine Rosalie Bertell, i roto i te rururaʻa o te fenua i tupu i te fenua Rio, te matahiti 1992. Tell your people you will pay the price, it will be heavy. ʻA parau i tō ʻoe nūnaʻa, ananahi e māuiui ʻoutou, mea teimaha te hopoiʻa tā ʻoutou i ʻamu. Parau ia tā tātou i faʻaroʻo mai teie poʻipoʻi mai. Mai te mahana i haʻamata ai mātou e tere. Papeneʻo, Taiʻarapu e te vāhi raʻahia Moʻorea. Tae noa atu i te tahi mau ʻoire i Tahiti nei. ʻUa matara te parau i teie mahana. Tāʻu e ʻoaʻoa nei. Terā tau, E aha te taʻata ʻia parau i te parau. Te mau taʻata atoʻa e haere i Moruroa, e ara maitaʻi iā ʻoe. Parau ʻoe i te parau, tō ʻoe ʻōtaʻa, e hoʻi i tō ʻoe fare. Teie mahana, ʻua matara te parau. Teie mahana, tē ʻite atu ra ʻua tiʻa te nuʻu māʻohi. Tei roto te ʻohipa i tō tāua rima. Tei roto te rāveʻa ia tātou. ʻAita te rāveʻa, terā vāhi e, terā vāhi, terā vāhi, ʻaita, tei ʻō nei, tei roto i tō tātou rima. Te parau o te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua, nā tātou e faʻaoti. Māʻitiraʻa tē tupu ra i teie matahiti i muri nei. Māʻitiraʻa o te peretiteni o te hau farāni, māʻitiraʻa o te iriti ture. Tei te māʻitiraʻa, tā e parau ra tātou e haʻafaufaʻa paʻi. Haʻafaufaʻa. Te tahi poʻipoʻi, ʻia e haere atu i te fare toa i Faʻaʻā, tē maurere nei te mau manureva, te nuʻu farāni, Rafale. Tuō mai nei te taʻata iāʻu, e tāvana, e aha tō ʻoe manaʻo i terā ʻohipa? E ʻere te māniania nei, ā. Atu nei ʻo tā ʻoe titeti māʻitiraʻa e marua ʻōna i raro. Mea ʻōhie roa. Pōpō maitaʻi tātou i terā manaʻo. Haere mai ai ʻō nei, nō te faʻataʻa ia tātou, haʻamehameha ia tātou, e aha atu, e aha atu, e aha atu. Enough is enough. I would like to say thank you to the leaders of the Pacific for your message of solidarity and support for the cause. It is a hard one, but I know all together, as Obama said, President Obama said, all together we can. Yes, our fight for freedom, our fight for a nuclear-free and independent Pacific, it's our main goal. Just to remind you what Reverend Father Lini said in the United Nations Assembly in 1984. Vanuatu will never be a free country if all the countries of the Pacific are not free. Parau teie a te ʻorometua Walter Lini i te matahiti 1984, ʻua hinaʻaro ʻōna e haere au, te taime ʻōna e paraparau ai i tōna manaʻo. Tē nā ʻō ra tāna parau, eʻita te fenua Vanuatu e riro i fenua tiʻamā, mai te peu eʻita te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa o te moana Pātitifā e tiʻamā. Nā vai e faʻatiʻamā? Nā tātou. Terā mau manaʻo tā hinaʻaro ra, riro ia tātou, haʻapōpō maitaʻi tātou ia Hiro. Mau parau tāna e parau. ʻIa hōʻē tātou te nūnaʻa o teie fenua. United we stand, divided we fall. Tā te ʻāmuitahi e faʻatupu, terā te pūai. United to tell the truth, not to lie. ʻIa hōʻē tātou nō te parau i te parau mau. Tāʻu ia aniraʻa. Faʻaʻite i te manaʻo tātarahapa i mua i teie nūnaʻa. Tāʻu ia e tīaʻi nei. Tā tātou ia e tīaʻi ra. Te ʻohipa. Mea rahi te ʻohipa e vai nei. I terā te ʻohipa e tāpapa mai tātou. Nā tātou e piʻo i raro. E pātia te rima i raro i te fenua. E auraʻa parau teie. Tē rū mai ra te parau nō te faʻatiʻamāraʻa i tō tātou fenua. E hiʻo maitaʻi i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra. Tē haʻaparemauhia ra tātou i ō tātou iho. Poritita teie e pāturuhia, teie feiā, teie pupu taʻata. Faʻatere nei i tō tātou fenua. Te ʻohipa ia tā rātou e rave i te fenua Taratoni. Matahiti 56 te haʻamataraʻa te parau o te nickel. Te fifi o teie fenua i teie mahana. ʻAita te hau farāni e ʻimi ra i te rāveʻa e tātara terā fifi. Hōpoiʻa terā nā te hau farāni. Tē parau ra i te peretiteni Macron, Monsieur le Président de la République, rendez à César ce qui appartient à César. La Kanaky au peuple kanak. Māʻohi Nui au peuple māʻohi. Et c'est de votre responsabilité. C'est ça la mission sacrée de tous les pays colonisateurs. D'accompagner, d'aider tous les peuples dont ils ont la charge à prendre leur destin en main. Si vous venez pour ça ici en Polynésie, on peut se rencontrer, sinon c'est pas la peine. Allez rencontrer les enfants, les nombreux enfants qui sont à la Charité chrétienne, à Raï-Manutea, les enfants handicapés. Allez les voir. Il y en a qui sont là-bas, on va peut-être les cacher. Parce que ça, tout ça, c'est organisé, hein. Pourquoi y en a-t-il autant ? Ensuite, merci pour vos propos. Les propos que vous avez tenus à Alger, février 2017, lorsque vous commenciez votre campagne pour les présidentielles. Votre déclaration, fameuse déclaration, la colonisation est un crime contre l'humanité. Vous êtes en plein dedans, Monsieur le Président. Il faut joindre les paroles à l'acte. Aujourd'hui, nous ne sommes plus seuls. E ʻere tātou nā teie i teie mahana. ʻUa faʻaroʻo ʻoutou i te tahi mau manaʻo riʻi. Tē vai atu ra, tē vai atu ra, mai te peu e tāviri atu i mua ia tātou, e pō teie mahana, e ao teie pō. Tō te ao tātou. C'est le monde entier aujourd'hui qui nous suit, qui nous regarde, qui nous envoie leur message de soutien. L'indépendance, selon Larousse, c'est le bonheur suprême d'un peuple. Arrêtez votre politique d'intimidation. Nous sommes tous des frères et sœurs. Il y va de notre responsabilité à nous tous. Vous avez en Nouvelle-Calédonie le peuple kanak qu'on n'a jamais voulu entendre. On n'a jamais voulu entendre. Pour tout le monde, le peuple kanak, il n'existe pas. Il est français. Voilà. Et il a fallu qu'un homme qui s'appelle Jean-Marie Tjibaou un jour se dise : « Je suis kanak, respectez-moi dans ma culture. » Nous aussi, nous ne sommes pas français. Nous sommes Māʻohi, respectez-nous dans notre culture, dans notre pays. Bon sang ! Et nous sommes fiers de l'être. Ce n'est pas pour exclure qui que ce soit, au contraire. Nous avons accueilli. Et qu'est-ce que vous avez fait de notre accueil ? Vous nous avez tiré dessus. C'est ça l'histoire de notre pays. Vous avez assassiné nos tupuna. Pas content de ça, depuis une trentaine d'années, depuis 66, allez, on va essayer peut-être de les exterminer comme ça, avec la pollution radioactive. Qui sait ? Vous le saviez. Vous le saviez. C'est ce qui est scandaleux. C'est criminel. Et donc, si c'est criminel, il y a une cour de justice faite pour ça. Ça n'est pas pour se venger. Il faut qu'il y ait justice. Laissez la France continuer de gérer cette affaire en tant que juge et partie est un déni de justice. Cette affaire doit être jugée par un tribunal neutre, international. Le tribunal de La Haye est fait pour ça. Et c'est ce que j'ai fait le 2 octobre 2018. C'est ce qui m'a valu mon exclusion de l'Assemblée territoriale. Mais qu'est-ce que j'ai fait ? What sin have I done ? Quelle faute ai-je faite ? J'ai été élu par ce peuple. La France, pays de la démocratie. Juste pour vous rappeler ça. Ce combat que nous menons depuis toujours, nous n'avons jamais aliéné notre droit de souveraineté, et c'est un droit inaliénable. Et vous savez tous, vous le savez bien, tous ceux qui sont dans la haute sphère, quand un peuple se lève, rien ne peut l'arrêter. Vous n'y pouvez rien, sinon de nous accompagner dans cette lutte noble. C'est pour ça que tous ces pays-là nous soutiennent. Être un peuple libre, prendre son destin en main. Il y a, on vient de me donner les chiffres, à 14h30, 263 signataires de cette plainte. Pōpō maitaʻi tātou. Et il y en aura d'autres. 48 déclarés malades, 215 non malades. Et il y en aura encore. Et nous allons continuer tout ça. Māʻohi Lives Matter. Taʻata māʻohi tātou. ʻUa oti tā ʻoutou parau-tiʻaraʻa taʻata māʻohi? Haʻavitiviti. E nā tātou e taiʻo ē, e hia rahi rā tātou. Te vitiviti e te taere o te ʻohipa tei roto ia tātou. ʻIa faʻarahi te paraparau. Hāmani tā tātou parau-tiʻaraʻa taʻata māʻohi. Te mau rēni rarahi nō te parau, nō te hau ʻāmui nō Māʻohi Nui. ʻUa ineine te reira. Teie fenua tō tātou hōʻē rahiraʻa o ʻEuropa tāʻatoʻa. Faʻanaho te parau nō te hau o te fenua ʻEnana. Taʻa hinaʻaro nei haʻamāuruuru maitaʻi te taeaʻe nō te fenua ʻEnana. Ani roa ia tātou, ʻa pōpō maitaʻi tātou iāna. Tōna tiʻaraʻa mai mua. E ʻite nō te parau mai ia tātou te mau ʻohipa i tupu i tōna fenua. Tae noa atu i te tiʻa nō Tureia mai. Tere te fenua tō e matahiti. Faʻaineinehia te manureva i te taime hopeʻa roa, mehameha te pairati. Pae mai te tahi mea, pairati ʻāpī, nō te pairati manureva haere i Tureia. Tāpae atu i Tureia, nō te taʻu mai i te tahi poti. Haere i teie iā tītī. Māuahi te rahi nō nā ʻōna, māuahi te rahi nō nā ʻōna i te ʻōpaʻa. Vega. Nō te haere i Moruroa. Haere pātoʻi i teie ʻohipa. ʻOia, tureia. Haʻapoupou tātou i tureia nō te mea tureia anaʻe tei tāpeʻa i te parau nō te tahi vāhi ʻāfaʻihia te huiraʻatira, tā rātou i ani e vāvāhi. Vāvāhihia e Maʻareva mā Pouroa, tureia nō terā e toe ra. ʻUa tano. Haere tātou i te fenua Tāpōnē, e ʻite tātou tē vai ra te mau vāvāhiraʻa a te paura ʻātōmī i tupu i terā tau, e tē vai ra te mau vāhi, tē vai noa ra terā mau fare, ʻaita te Tāpōnē e vāvāhi, haʻamanaʻoraʻa i te huaʻai noa ra anaʻe i te ʻohipa i tupu i ō rātou. Reira māuruuru maitaʻi nō te nō taeaʻe iti. E ʻere te mau parau ʻoaʻoa tā tātou i faʻaroʻo, ā? Tā tātou i ʻite ra tē rumaruma ra te fenua. Tō terā i terā e faʻaroʻo mai ra ia tātou, e hiʻo mai ra ia tātou. Te ʻohipa tā tātou e rave nei. I hoʻi tātou ʻa rāua e tōriri te ua. Roimata o te mau hui tupuna. E heva ra. Te ʻohipa tā tātou e rave nei. Tāʻatu ai tātou i niʻa i tō tātou fenua, tō tātou metua vahine. Te pū o te ora, te fenua, te fenua, te fenua. ʻAita te ora i te vāhi ʻē atu, tei roto i te fenua. E 5 matahiti ʻua hotu te ʻoru. E 5 matahiti ʻua maʻahia te haʻari. ʻAita e maʻa i te tupu i te fenua tō tātou. Te fifi o te fenua ʻia parauhia paʻi te parau nō génocide culturel. Hōʻē tuhaʻa terā. Te mau ʻohipa e faʻaʻohipahia e te mau pātireia e haere haru i terā fenua, e terā fenua. Pupuhi. ʻAita rā te parau o te māʻa. Les habitudes alimentaires. Parau te roa i te taeaʻe tō tātou Mutam, te tāvana nō Raro Mataʻi mai. Mau mahana i maʻiri aʻe nei te māʻitiraʻa peretiteni nō te Piha Faʻaʻapu. Nā ʻō te roa iāna, e aha te fifi tō tātou fenua? Nā mea ʻaita. E aha te fifi? Nā ʻō te roa terā peretiteni tō ʻoutou. E te mau mero o te faʻatereraʻa o te fenua. Mai te peu i teie mahana faʻaʻamu ai rātou i te ʻuru. Ananahi tarua, ananahi atu e maniota e piha e rātou. Pāpū maitaʻi. Nō te mea rātou, mātau rātou i te mea pātia e te piha, steak frites. Aratohia tātou i ʻō, te rahiraʻa atoʻa i ʻō te tumu o te mau maʻi tā tātou e ʻite nei. Te mau ʻaivānaʻa terā e parau mai ra ia tātou, e hoʻi nei tā tātou iho. Tā tātou taro, tā tātou maniota, tā tātou tarua, tā tātou ufi, tā tātou ʻuru, ʻaita e maʻi tō roto. 81 te mau hotu atoʻa nō rāpae ʻo mea hoʻihia i roto i te mau fare toa. E rāʻau tō roto. Nō te faʻaʻohipa i terā mea parauhia dopamine. Mau māʻa atoʻa tā e parau nei tātou, tē vai ra te vitamine i roto, protéines végétales. Tō tātou ufi, te parau tuputupu e faʻatere ia tātou, ʻaita rātou e ʻahuru i terā mea. ʻIa haʻapaʻo tātou i te mau arataʻiraʻa. Faʻaʻetaʻeta tino i te mau mahana atoʻa. Demander pardon. Mai te peu e te fifi, nō te mea te rahi o te maʻi nō roto mai i te upoʻo, ā? Nā roa ananahi, ʻia riro tō tātou fenua mai te tahi fenua. ʻIa faʻateniteni paʻi tātou i tō te ao haere mai ʻo tātou. Haere mai rātou i ʻō nei ʻo tātou, hōʻē hepetoma tō rātou mau maʻi, ora pauroa. Nō te mea haere mai rātou i ʻō tātou, ʻamu i te ʻuru, ʻamu i te maniota, ʻamu i te ufi, ʻamu i te tarua, e hoʻi atu ai ʻo rātou, ora tō rātou mau maʻi. Hānere i te hānere. Terā mau pātoro e tapahia mai ra nō rāpae au mai, e ara maitaʻi. E rā maitaʻi. ʻUa arataʻihia tātou i ʻō. E ʻere terā te faʻanahoraʻa te māʻohi i mūtaʻa iho ra. ʻAita tāna e steak frites. ʻAita, ʻaita, ʻaita. ʻĪnaʻi tāna. ʻUa oti te hīmenehia. E Timi, kōmoto e te paru, e ora iho ā. Tātou, tātou te reira. Tātou terā. Mea ʻōhie roa tō tātou parau ʻia faʻaʻōhie tātou. Mai te peu e tuatāpapa tātou nā roto i tā rātou tuatāpaparaʻa e hoa mā. ʻAi. ʻOhipa rahi. ʻOhipa rahi. E. Mahana i muri nei, tē tae mai ra te peretiteni, ʻaita e pāpū, ʻaita atoʻa e pāpū maitaʻi. E ruru mātou, mau mahana i muri nei atu i te monirē mahana piti ānei. Nō te hiʻoraʻa i te ʻohipa tā tātou e rave. ʻEre? E aha tō ʻoutou manaʻo? ʻUa haere mai te mau pāpaʻi veʻa i ʻārue iho nei, te pura pāpaʻi veʻa i haere mai nei. Mai te peu e ani mau mākano iā ʻoe, haere fārerei ānei, haere ʻoe. Nā te rau e nō te aha paʻi. Mai te peu e nō te parau noa e bonjour, ʻaita e taime nō te haʻamāuʻa. Faʻaʻite mai ʻōna, e aha te mea tāna e hinaʻaro ra. E hiʻo ïa vau, nehenehe ānei e fārerei. E. ʻUa oti terā tau, tau teie nō te māramarama, nō te roro uira. Teie te tahi tāpura ʻohipa tā tātou i rū. Teie parau nō Honotua. Nā tātou teie ʻohipa i rave mai. ʻO te mea parau terā nō ananahi nō teie uʻi ʻāpī. Parau mau, tē vai ra te vāhi maitaʻi, tē vai ra te vāhi fifi, tō i teie. E rave mai tātou i te vāhi maitaʻi. ʻUa tae mai te faʻanahoraʻa iō tātou i teie mahana. ʻAita e ʻohipa moʻa i terā tau, ha. Haʻamanaʻo i tō mātou pāpā, e tōna mau hoariʻi, tō rātou taʻirururaʻa i te fare, tē pāʻimi ra rātou e tei hea tō rātou rūʻau. Terā tau, ʻaita e rātio teata, ʻaita e veʻa. ʻUa maoro i muri mai, ʻite ai rātou ē, ʻua utahia nā māhina. Utahia, pepe atu i roto i te ʻūpeʻa pūtē pūhā. ʻĀfaʻi i te fenua Farāni. Mau ʻohipa mai terā te huru, ʻaita e nehenehe e tupu faʻahou i teie tau. Tē vai ra te mata nā te mau vāhi atoʻa. Te ʻohipa e tupu i ʻō nei, e ʻitehia i te fenua Farāni, e ʻitehia i Marite, e ʻitehia i te fenua Tinitō, te mau vāhi atoʻa. Tei ʻō nei te mau mea atoʻa i ʻō nei iō tātou. ʻUa naho te mau mea atoʻa. Tei tātou te raveraʻa, te faʻaotiraʻa. Te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia hōʻē teie nūnaʻa. Tā te ʻāmuitahi e faʻatupu, te reira te pūai. Faʻatiʻaraʻa i te fenua tō tātou. ʻIa maitaʻi tātou i te toeʻa o teie mahana, e hoʻi tātou i tō tātou mau tiʻahapa, muri mai i tō tātou pure, nā roto i te maitaʻi, e nā roto i te hau. ʻIa ora na, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Terā, haʻamāuruuru maitaʻi rā tātou i tō tātou peretiteni, i roto i te mau manaʻo atoʻa tāna i vauvau i mua ia tātou. Te tahi pehe nā tātou, i muri mai i te pehe, te tahi haʻamāuruururaʻa i roto i tā tātou ʻohipa i teie mahana, nā roto mai tō tātou peretiteni, i oti mai te haʻamāuruururaʻa, hīmenehia mai tā tātou hīmene pure, e faʻaotihia mai te pure, faʻaotiraʻa i tā tātou ʻohipa, Père Carson.